arall na Llanpris, yn siarad siarad o'r bobl yma. Drws ffren Llancaiach Fawr, di hwn, gan chi weld. Wedi folltio ar ei le, ond oedd hynny ddim yn ddigon, achos beth o'n arfer wneud, oedd tynnu'r darn pren yma fan hyn, a wedyn i roed o ar draws y drws fel la, a ddwch chi beth maen nhw'n dweud i yn y bora, a bas ar darn penna yn ôl ar ei le. O ia, yr un Cyrnol Pritchard, mae'n siŵr pechenog o'r lle i cael noson ar y tails. Chwilio fawr. A dyma gegin Llancaiach Fawr efo'r bwrdd wedi osod ar gyfer brecwast. Be maen nhw'n gael? Rice Krispies, hofus ar gyfer y tost, ond sbiwch ar y llanast, dylwch. Mae hyd yn oed yr ashtrays yn llawn. Ac maen nhw'n deitha i, mae i'r fan yma, mae ysbryd y forwyn yn dŵad. Wel, os o'n i'n dweud bod yna forwyn wedi bod yn agos at y bwrdd yma ers dyddiau, ond yna fo, fel byddai'n deud, fedrwch chi ddim cael y staff dyddiau yma. Diar mi. Os ydych chi'n meddwl fod stori'r ysbryd yn y gegin yn anhygoel, wel, da chi'n mynd i clywed yn byd, gondwch ar hon rhan. Dyma chi stafell Mati, yr housekeeper, stafell wely, ac mae pobl yn deud i bod nhw wedi gweld pethau yn symud yn y stafell yma ar eu pennau hunan, a dynion cry cyhyrog yn cael ei tynnu at y gwely yma am ddim rheswm yn y byd. Ia. Un Mati ar y matras, mae'n siŵr de. A dyma stafell y Cyrnol Pritchard yn digwydd bod drws nesaf i stafell Mati, yr housekeeper. A fama basa'r Cyrnol yn ista yn ei gadar, yn gwylio helstraeon, neu pobl cwm efo i steitla. A maen nhw'n deud bod nhw wedi gweld ysbryd yr hen Gyrnol yn ista yn y gadar yma yn gymharol ddiweddar. Wel, dwi ddim yma heno, na chdi. As gen i'n byd gwell i wneud, felly dwi am aros amdano fo. Helo? Helo? Hywel. Diolch i'r Jem, o'n i'n meddwl ni'n bach yna. Dydych chi jyst ddim cael y staff dyddi yma?